بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الدين النصيحة». Вай дина насихьат ду шуна. Иштта Аллах боху Къуръан чохь: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехаде, карладаккха, хьехадаро, карладаккхаро ийман диллина болчу нахана пайда бу хьуна аьлла. Тахана вайна хьахо лууш дерг хӀун ду аьлча, хийла бусалба вежаршна, йижаршна дицло иза. Цхьацолчунна вай динехь цунна меттиг кӀезиг моьтту, вай дин чохь цунна тергам кӀезиг бина моьттуш берш хуьлу. Делахь а, и иштта дац уггар хьалха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сирате, цуьнан дахаре хьаьжча, асхьабашна дахаре хьаьжча, вайна къеггина билгалдолу иза. Вай тахана дуьйцур дерг хьуснул хулукъ, хаза гӀиллакх хилар, хаза гӀиллакх. Хаза гӀиллакх хийла бусалба ваша хийла йиш карайо, бусалба динехь дика хӀума лелош, дойуш, Ӏакъидангахь долу хӀуманаш, динехь долу дукха хӀуманаш дойуш карадо, амма гӀиллакхаца Ӏилма кӀезиг долуш, я ца дойуш, я кхачам бацарш долуш карадо вайна. Хийла динехь дац иза бохуш, хийла цхьацца гӀиллакхаш ас лелор дац, и важа ас лелор дац олуш, хийла цхьацца нус хуьлу дуьхьал йолу. Хийла бусалба ваша хуьлу цхьацца цхьаьний, со динехь дерг лелийча ваьлла со, совдала хӀуманаш ца лелийча ваьлла ша бохуш. Делахь а, вайн дуьххьара вайн дин довзий теша? Вайн дин, вайна ца довзуш дерг, вай тӀе ца кхаьчна дерг, иза динехь доцуш ма дац и. Дуьххьара цкъа хьовса деза, вай динехь муха ду теша? Дуй те гӀиллакх вай динехь? Муха дац? Уггар Аллах вац Къуръан чохь, Ӏазза ва Жалла: «وإنك لعلى خلق عظيم», бохуш пайхамаре Ӏаш. Баккъала а ма доккха гӀиллакхан тӀехь ву хьо, я Мухьаммад. Цхьацца Ӏеламнаха тафсирангахь «على دين عظيم» аьлла маьӀна даьккхина цунна. Дин, деза долу дин дац, лераме долу дин тӀехь ву хьо, аьлла. ТӀаккха делахь а, гӀиллакхаш дин чуьра ду-кх. ТӀаккха шолгӀа Ӏеламнаха хӀун аьлла цигахь, гӀиллакхаш ду цигахь дуьйцург аьлла, Ӏайшате хаьттинчу хенахь: «كيف كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم؟» Муха дара пайхамаран гӀиллакхаш, муха дара аьлла хаьттинчу хенахь: «كان خلقه القرآن», аьлла. Цуьнан гӀиллакхаш муха дара? Къуръан дара цуьнан гӀиллакхаш аьлла. Къуръан лелаш, Къуръан дара и нахана юкъахь. Дала шен буххург хьадеш вара иза. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гайтина вайна, мостагӀчуьнца муха хила веза гайтина вайна. Шен доьзалца муха хила веза гайтина вайна. Накъосташца муха хила веза гайтина вайна. Бакъволчу Мухьаммада боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن من خياركم», шух уггар дикох верг, «أحاسنكم أخلاقا», гӀиллакх чӀогӀа хазах дерг ву аьлла. ГӀиллакх хазах дерг вуй, иза шугах, шух дикох верг ву боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вукху хьадисехь боху: «إنما بعثت», со ваийтина ма ву, «لأتمم مكارم الأخلاق», хаза хила долу гӀиллакхаш дуй, кхин уьш тӀечӀагӀдеш, кхин уьш кхочушдеш ваийтина ву ша. Вукху риваятехь «صالح الأخلاق» аьлла, хаза гӀиллакхаш аьлла. Вукху риваятехь. ТӀаккха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من شيء», «ما شيء», цхьа а хӀума дац, «أثقل في ميزان المؤمن», деза долуша, деза хир долуша, бусалба стеган къематдийнахь мизан-терзан цо тӀедуьллуш долчу хӀуманеха цхьа а деза хӀума дац хьуна цунна. къематдийнахь, من خلق حسن, хаза гӀиллакхаш дуй, цул а деза хӀума хир дац суна къематдийнахь аса тӀедуьллуш. Цхьа шеко яц, оцу хьадисо бохург хӀун ду? Иза хьан Ӏакъида, хьан ла илаха иллаллахӀ, хьан Ӏамалш уьш а цигахь далахь а, хӀокхунна меттиг лекха боху маьӀна ду цуьнан. ما شيء أثقل. Цхьа а хӀума еза йолуш, еза хир яц хьуна. Ийман диллина волу муъмин стагана къематдийнахь цо мизан тӀе, терзан тӀе дуьллучу хенахь, من حسن الخلق, хаза гӀиллакхаш санна. Иштта боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أكمل المؤمنين إيمانا. Бусалба нахах кхоччуш ийман дерг мила ву аьлча, أحسنهم خلقا, уггар хаза гӀиллакхаш дерг ву аьлла. Шортта хьадисаш даьхкина цу хьокъехь. ТӀаккха муха олу вай хаза гӀиллакх? ТӀаккха Ӏеламнаха баха, муьлха ду те гӀиллакх хаза дерг, хаза доцург? Ӏеламнаха, хӀара дин шариӀат кегийначул тӀаьхьа шаьш, цара пхиъ къаӀида, пхиъ правила хӀоттийна-кх цара. Ду, шадолу дин а цу чухула чекхдолуш ду аьлла. Дукха аяташ, хьадисаш, массо а шаьш кегийначул тӀаьхьа. Ас пхиъ правилах цхьаъ ю, العادة محكمة аьлла. Ӏадат дуй, иза цуьнца хьукам деш ду аьлла. ШариӀатана дуьхьал мел догӀуш доцу Ӏадатца гӀиллакхаш наха лелош делахь, и царна магадеш ду. Царна юкъахь хаза ду аьлла даьржина делахь, шариӀатана дуьхьал догӀуш ца хилчахьана. Цундела вукху цхьацца риваятехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ليس منا, вайх вац шуна, من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا. Вай воккхаво волчунна, воккхачунна, цуьнца лерам боцург, жима волчунна царна къинхетаме воцург, и вайх вац шуна. Вайх вац бохург маьӀна хӀун ду, бу и кафир ву бохург дац цигахь, керста ву бохург дац цигахь. Ӏеламнаха: ليس على هدينا وطريقنا. Вай некъа тӀехь вац иза. Вай суннат тӀехь вац аьлла. МаьӀна даьккхина цара. ليس مثلنا, вайх тера вац и. Вай санна вац боху маьӀна даьккхина цунна. Цхьацца болу Ӏеламнах цунна маьӀна а ца лохуш, ша ма-дарра Ӏаддита аьлла, аьлларш а бу. Цундела нахана юкъахь гӀиллакхаш, воккха стаг вогӀуш гича, воккха стагца лерам беш хилча. Воккха стагца лерам бар вай динехь дац метте вайн. Воккха стаг вогӀуш хилча хьалагӀаьтташ, иза мегар дац метте вайн. Имам Нававис, Дала къинхетам бойла, цхьа жайна язйина цо, стаг тӀе вогӀуш хилча хьалагӀаттар лаьцна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалагӀаьттина-кх МуӀаз, хьан цӀа веанчу хенахь: «قوموا لسيدكم», аьлла, шайн элана хьалагӀовттийла аьлла. Шайн элана, ша хьалагӀатта, асхьабаш хьалагӀиттина цо цига. Иза мегаш долу агӀор ю, мегаш доцу агӀор а ю. Да, маьждиг чохь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лууш ца шен нах хьалагӀиттийта, Ӏибадат деш болчу метте. Иза метте шен хӀора шен чу маьждиг, шу вогӀу стаг вогӀучун вай хьаллелхаш хилча. Цунах хазалла, цунах Ӏибадат деш волчу, Дела хьехош волчу стагана ницкъ бу цигахь беш, маьждиг чохь хӀоттийча ца хилла. Амма кхечу меттехь, воккха стаг тӀехволучу меттехь цунах хьалагӀаттар. Воккха стаг вистхуьлучу хенахь собаре хилар, цунах хьалха вист ца хилар. Имам Муслима жайни чохь далийна ду-кх: «تكلم رجل في حضرة أخيه الأكبر», цхьа къонах вистхилла боху шен воккхах ваша йистехь волуш, шен воккхах волчу ваша йистехь волуш, цунна хьалха, цул хьалха ваьлла вистхиллера боху. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарца элира аьлла: «ليبدأ الأكبر», аьлла. Воккхах верг дӀаволалла шух аьлла. Воккхах волу стага, цунна лерам беш бу вай шариӀатехь. Вай динехь дац, динехь ду, динехь вайн дин ца дойзу. Дин довза деза. Дин довза деза, деш, Ӏилма Ӏамийна бу баккха Ӏеламнаха, цхьа цунна хаьттинчу хенахь: «Аллаху аӀлам, суна ца хаьа, со тӀе ца кхиъна», олу. Дац и динехь ца олу. Имам Малики, Дала къинхетам бойла цунна, мазхӀабан да ву-кх иза. Генара дӀо Африкера цхьа хьенех веана хиллера-кх. 80 хаттар дахьаш, аьлла, цхьацца меттигашкахь. Царах 12-нна бен жоп ца деллера цо аьлла. Дисинчех хӀун ду аьлча: «لا أعلم، لا أدري», ца хаьа шена. Оцу ша генан некъ ма бина, ша хӀара дин нах имам леррина, имам Малике хатта аьлла. ХӀара болх тӀе а биллина, дукха гена ма веана ша. Ва ша хӀун де хьуна аьлла имам Маликас. Имам Маликина ца хаьа аьлла, цара цу нахе ваьлла хьо аьлла. Цундела Ӏеламнаха олуш ду: «لا أدري، من قال لا أدري فقد أفتى». Ца хаьа аьллачо фатва делла цо аьлла. Ца хаьа аьллачо. Эхь ма дац, дерг ду ала, ца хаьа, ца хаьа ала. Вайна тӀе ца кхиънера, вай ца дешнера аьлла, бусалба динехь гӀиллакх доцуш ма дац. Стаг хазвеш хӀума ма ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа боху Къуръан чу: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Да ма дара шуна пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хила долу, дика хила долу масал ма дара шуна. Макка хьаяьккхинчу нах муха чу вахана и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай массарна ца гина. Вайн дуьйцуш ца хезна вай, сират ца ешна вай. Маккахь волчу 13 шарахь цу нахана хьехам беш, царна даӀват деш, кӀеда дуьйцуш, хаза дуьйцуш, мерза дуьйцуш, Ӏилманца дуьйцуш, и нах кхетар бацара техьа бохуш, ваьллина иза. Оццул ша цаьрца хаза гӀиллакх гинчу, ша хаза гӀиллакх лелийча, цара цунна дуьхьал цунна асхьабаш бойуш, цунна вон цӀераш тохуш, цунах кхаьрдаш, оккхул белхаш цара лелийна болу нах. Шега цӀаллиг цӀийрчу гӀерга гайтина воцчул, Ӏумарс олуш ма хилла ша дин чу вале хьалха. Ша Мухьаммадан дуьхьал ваьлла ма вац. Цуьнгара ирча гӀиллакх а гина дуьхьал ваьлла вац ша цунна. Хаза гӀиллакх долуш хилла ву иза. Делахь цо къоман юкъа барт бохург дела дуьхьал ваьлла ша. Ша цунна ирча гӀиллакх гина дуьхьал ваьлла вац ша. Ша Макка хьа а яьккхина, чу оккхул шен асхьабаш байина, ша эккха а вина, ша вегӀийтина болу нах, шен асхьабаш байина болу нах, ша ара а ваьлла Мединатехь, 10 шо а даьккхина, шен доккха эскар дахьаш, 10 000 эскар дахьаш ша чу вогӀучу хенахь, Абу Суфьян Хьарбас ву аьлла, дуьхьал а ваьлла, пайхамар тӀе а вахана, ша иман чу веанчу хенахь: «يا معشر قريش», аьлла, хӀей Къурайш, аьлла. «لقد جاءكم محمد بما لا قبل لكم به». Доккха эскар дахьаш веана шуна Мухьаммад, шу дуьхьал ларо доцуш а ву. Шайн чу гӀолаш, шайн чу ваханиг маьрша ву шуна. Маьждиг чу гӀолаш, маьждиг чу ваханиг маьрша ву шуна. СацӀийна чу вон веаниг маьрша ву шуна аьлла. Оккхул эскар даьлла ша чу вогӀуш хенахь, оккхул болу къонахий шен йистехь волчу хенахь, шен асхьабаш байина болу нахах муха вахана пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, корта охьатаӀийна чу вахана хилла иза. Шен лиъна корта хьалатаӀийна, шен дуьхьал ваьлла-ваьлла, цуьнан корта оьккхича, чу валийша, гӀортан чу тӀара тухуш вайша луш ма варий. Цу тоьхнехьара хӀунда тоьхна и ма дац цхьаммо, хӀунда аьлча цуьнан асхьабаш байина болу нах ма бу уьш. Асхьабашна Ӏазап дина болу нах ма бара уьш. О дин мостагӀий ма бара уьш, пайхамар дуьхьал тӀом бина болу нах ма бара уьш. Пайхамар вегӀийтина болу нах ма бара уьш. ХӀара дин хьаькхна дӀадаьккха, о динах цхьа хӀума ца дитта аьлла, дуьхьал бойла хила болу нах ма бара уьш. Корта охьатаӀийна чу ваьлла хиллера иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Чу ваьллачу хенахь Къурайш хьа а гулйина: «يا معشر قريش», аьлла. Эшаш верг эшаш вина, царна чӀогӀа массо а Макка, Мединат хьа, Макка хьа а яьккхина ша чу ваьллачул тӀаьхьа: «يا معشر قريش, хӀей Къурайш, ما تظنون أني فاعل بكم, ас шайна хӀун дийр ду аьлла хета шуна?» аьлла цо цаьрга. Вукхара хӀун аьлла хиллера? «أخ كريم وابن أخ كريم», аьлла. Лераме волу тхан ваша ву хьо, тхан лераме волчу вешин кӀант а ву хьо аьлла хиллера цара. Хьалхара бозбуунчалла лелош верг вара, хӀара къам хӀаллакьхуш, къам декъийриг а вара, хӀара сахьир вара, хӀара сихьр деш верг вара, хӀара ша о дуьнен тӀехь мел боьха цӀе яра кхунна, амма кхунна буйнахь тур дахьаш, ницкъ бахьаш веанчул тӀаьхьа лераме волчу ваша хиллера кхунах, лераме волчу вешин кӀант а хиллера. Делахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اذهبوا فأنتم الطلقاء». ДӀагӀо шу, маьрша ду шу аьлла, Ӏадбитина хиллера уьш. Иштта Юсуп-пайхамар шен вежарий, Юсуп-пайхамар: «لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين», боху АллахӀа. Да ма дара Юсупий, цуьнан вежаршний, царна юкъахь леллар дарий, даккхий билгалонаш яра-кх хоьттуш болчарна аьлла. Шен ваша воь аьлла, гӀу чу а кхоьссина, иза вохка а воьккхина, цул тӀаьхьа цу чохь вала ца велча, нахана оккхул хан яьллачул тӀаьхьа, оккхул белхаш бинчул тӀаьхьа Юсупс шен тӀебаьхкина болу, гӀора сиз хилла, сагӀа доьхуш шен вежарий шен тӀебаьхкинчу хенахь, ша Юсуп вуй аьлла, сан билгал царна хиллачул тӀаьхьа. لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم, аьлла. Цхьа а шаьш, цхьа а шуьга тахана шуна цхьа а бекхам хир бац шуна, цхьа а Ӏоттар хир яц шуна, АллахӀа гечдойла шуна, аьлла. Иштта ду вай дин. Цундела Пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вай дика масал оьцуш хилла. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа а хӀума де аьлла дац цхьаьннига, ша уггар оцу тӀехьа, ша и деш хилчий бен. Цхьана хӀуманна нахе Ӏаддита аьлла дац цо хӀума, ша цунах уггар генаваьлла хилчий бен. Цундела нах и ган ма-гиннехь ийман дуьллуш хиллера. Цхьа сахьаби хилла-кх МусӀаб ибн Ӏумайр бохуш. И МусӀаб чӀогӀа ехаш, бехачу нехан кӀант хилла иза, цуьнан нана чӀогӀа ехаш хиллера. Маккахь волуш пайхамар вуьйцуш царна хезначу хенахь, оцу Маккахь Къурайш массо а хенахь дӀа Мухьаммад вуьйцуш, бусалба нехан вовшах, церан бусалба нах аьлча а, Маккахь болу оцу мушрик нехан шайн цӀено хилла-кх церан, Дарун Надва олуш вовшахкхеташ, Дом Совета ду-кх. Оцу чохь массо а хенахь и Мухьаммад вуьйцуш, цуьнан гӀуллакх и обсуждать деш, и кегош, дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш, цкъа дика чӀагӀар вуьйцуш, цкъа вон чӀагӀар вуьйцуш, иштта хӀара минут яв аьлла, пайхамаре ладоьгӀна-кх цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва вист ца луш, ладоьгӀна пайхамар, пайхамар Дарул Аркъам чохь хилла, Аркъам бохуш волу къонахчун цӀено чохь хилла, шен асхьабашца къайлахь. Цара хьехам беш, вовшахкхеташ меттиг хилла церан. Цу чу ван ладоьгӀна, цхьа а хӀума ала ца луш, дикка ладоьгӀна ваьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел дина ваьлча тӀаьхьа: «أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله», аьлла хилла цо. Ас тоьшалла до, АллахӀ воцург кхин Дела вац шен Ӏибадат хьакъ долуш хьо, ас Делан элча ву, пайхамар ву аьлла. Пайхамаран хаза гӀиллакхаш го. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.